Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасем хӳтлӗхре шкулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тыр-пул пахалӑхӗ тимлӗхре. Чӑваш Енри Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем черетлӗ тӗрӗслеве Елчӗк районӗнче ирттерчӗҫ. Кино курма тӳлевсӗрех ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкарта «Кино каҫӗ» акци иртет. Ҫӗршыври регионсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Паян республикӑри мӗнпур шкула комисси ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑннӑ. Ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме майсем ҫителӗклӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушлӑх тӳмисем пур. Вӗсем тӳрех шалти ӗҫсен пайӗпе те, сыхлав органӗсемпе те ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлӳ учрежденийӗсен пысӑк пайӗнче видеосӑнав пур. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви шкулсенчи лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Пушар сигнализацийӗсем юсавлӑ. Анчах та хӑрушсӑрлӑхран хӳтӗлемелли хатӗрсене ҫеҫ шанмалла мар терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Шкулсенче хуралҫӑ тӑмалла. Инкек сиксе тухас пулсан ачасен хӑраса ӳкмелле мар. Ҫавӑнпа та ачасемпе ятарлӑ уроксем ирттерме сӗнеҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене аса илтерсе вӗрентӳсем пулӗҫ. Полици ӗҫченӗсем вара шкулсене ҫеҫ мар, автобуссене те тӗрӗслеҫҫӗ. Михаил Игнатьев мӗнпур тытӑм килӗштерсе ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Ун чухне ҫеҫ пӗлӳ ҫурчӗсенчи ачисемшӗн ашшӗ-амӑшӗ лӑпкӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Чукун ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки те калаҫрӗҫ паян. Ачасене ҫул-йӗр правилисемпе чукун ҫул ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри чукун ҫулсем ҫинче ултӑ ҫын шар курнӑ. Инкексем машинӑпа пуйӑс ҫулӗ хӗресленнӗ вырӑнта пулса иртнӗ. Ҫулсем ҫине светофорсем, сасӑ асӑрхаттарӑвӗсем лартаҫҫӗ пулин те водительсем правилӑсене пӑхӑнмаҫҫӗ. Темиҫе минут перекетлессишӗн шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫурлан 20-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен чукун ҫул урлӑ каҫмалли ҫулсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх кунӗсене ирттерме палӑртнӑ. Ҫавна май Шупашкар вокзалӗнче ачасем валли уҫӑ урок ирттерчӗҫ. Мультфильм урлӑ чукун ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсене кӑтартса пачӗҫ. Йӗркене пӑхӑнманни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине каласа пачӗҫ. Халӗ ачасем рельссем ҫинче сӑн ӳкерӗнни, вакун ҫине хӑпарса ярӑнни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. У нас на железной дороге. Чукун ҫулсем ҫинче ятарлӑ каҫӑсем пур. Шупашкар чарӑнура ҫӗр айӗнчен каҫмалли вырӑн тунӑ. Ытти чарӑнусенчен вара кӗперсем пур. Тата рельссем урлӑ каҫмалли ятарлӑ ҫулсем хатӗрленӗ. Унтан куҫма шанчӑклӑ. Вӗсем патӗнче ҫутӑ хунарӗсене те вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех пуйӑс рулӗ умӗнче ларакан та ҫак вырӑнсене пӗлет. Ҫывхарса пынӑ чух хӑвӑртлӑхне чакарать. Юраман вырӑнсенче каҫакансем те пур. Пуйӑс 90 100 километр ҫеккунтра пынӑ чух чарӑнса ӗлкӗреймесен те пултарать. Малалла ачасем Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫак хатӗр пуйӑс ҫул ҫӳревне сӑнама пулӑшать, ҫул ҫинчи чӑрмавсем ҫинчен пӗлтерме май парать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнӗлле аталантарасси пирки ҫулленех иртекен учительсен конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Вӑл Шупашкарта иртрӗ. Акӑ вӗсем пулас химиксем, инженерсем, строительсем. Паян республикӑра ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-хакӑл вӑй-хӑватне аталантарма пӗтӗм майсем пур. Шкулсенче инженери класӗсем, хушма вӗрентӳ организацийӗсенче техника кружокӗсем вӑй илеҫҫӗ. Тӗп хулари ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче «Кванториум» технопарк ҫеҫ мӗне тӑрать. Унта пулас ӑсчахсемпе техниксем хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Тӗп хулара ҫулсерен иртекен вӗрентекенсен конференцийӗ пуҫланиччен кашниех вӗрентӳ лапамӗсемпе паллашма пултарчӗ. Кунта тӑратнӑ ҫӗнӗлӗхе пӑхса ҫаврӑннӑ май чӑваш ачи те ӑслӑлӑхра ҫитӗнӳ тӑвасси паллӑ пулчӗ. Конференцире ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ парас ӗҫри чи ҫивӗч ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Хальхинче вӗрентӳ тытӑмӗнче инноваци ҫулне суйласа илесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн вӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри шутланать. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни тыр-пул пахалӑхне пысӑк витӗм кӳме пултарать. Чӑваш Енри Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем черетлӗ тӗрӗслеве Елчӗк районӗнче ирттерчӗҫ. Юрий Цветков хресчен-фермер хуҫалӑхӗнче паха вӑрлӑх хатӗрлес тата ӑна ҫулсерен ҫӗнетес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 100 ытла гектар ҫинче элитлӑ кӗрхи тулӑ ҫитӗнет. Пӗлтӗр гектартан 48 центнер тухӑҫ илнӗ пулсан кӑҫал тата та ытларах ҫапса илессе шанаҫҫӗ. Тухӑҫлӑхӗ куҫ умӗнче. Шанатпӑр ҫак ана ҫинче тӑрӑсене пурне те пуҫтарса илессе шанса тӑратпӑр. Паянхи кун ҫанталӑкӗ пире пулӑшса пырать. Тыр-пул пахалӑхне официаллӑ йӗркепе тӗрӗсленине урӑхла каласан апробаци теҫҫӗ. Ӑна вӑхӑтра ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Лидия Ишмуратова Елчӗк районӗнчи Чӑваш Енри Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗнче тӑрӑшать. Тыр-пул пахалӑхӗ кашни кун тимлӗхре. Ку симӗсреххисем пулса ҫитеймен-ха, кусем вара пуҫтарса илме хатӗр тет вӑл. Апробаци тӑрӑх ҫак хир таса шутлатӑп. Сорняксем ҫуккӑ, тырӑсем пулса ҫитеҫҫӗ. Это урӑх культурӑсем, урӑх растенисем ҫуккӑ. Чир-чӗрсем аптӑрамаҫҫӗ, вредительсем ҫуккӑ. Тыр-пул пахалӑхӗпе тасалӑхне малалла лабораторире тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир определять тӑватпӑр отход, сорнякӗсене ҫавӑн пекех определять тӑватпӑр и тата мӗнле это урӑх растенисем пур ҫакӑн ҫинче пирӗн. Ҫавӑн пекех эпир жизнеспособностьне тӗрӗслетпӗр. Вӑрлӑх нӳрӗлӗхӗпе ун пахалӑхӗ те палӑртнӑ нормӑпа килӗшсе тӑрать. Тӗрӗссипе каласан, пӗлтӗрхинчен лайӑхрах та. Кун пек тӗрӗслевсене вара кашни хуҫалӑхрах ирттереҫҫӗ. Мӗнпур кӑтартӑва шута илсе тыр-пул пахалӑхне ҫирӗплетекен хут параҫҫӗ. Ҫӑкӑр пӗрчӗрен пулать, апла пулсан ҫӗр ӗҫченӗн тӗп тӗллевӗ пахалӑхлӑ тыр-пула ҫӗнтерсе ӑна вӑхӑтра пухса кӗртесси шутланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. 30 ҫул куҫ сывлӑхӗшӗн яваплӑ Станислав Федоров академик ячӗпе хисепленекен куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Кунта тӑрӑшакан тухтӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев оперӑпа балет театрӗнче саламларӗ. Куҫ микрохирургийӗнче ҫулсерен 25 пине яхӑн тӗрлӗ операци тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ене куҫ чирӗсенчен сипленме Раҫҫейри регионсенчен ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенчен те килсе тӑраҫҫӗ. Ҫӗршыври 11 филиал йышӗнче Шупашкарти наукӑпа техника комплексӗ чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраканнисенчен пӗри, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫре палӑрнӑ хастарсене тав хучӗсемпе чысларӗ вӑл. Ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе, вӑл шутра Шупашкарта та кино каҫӗ акци иртет. Ҫак кун кинотеатрсемпе культура ҫурчӗсенче, вулавӑшсенче пултарулӑх лапамӗсем ӗҫлӗҫ. Ҫынсен сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн «Кухня. Последняя битва», «28 панфиловцев», «Время первых» кинофильмсене кӑтартма суйласа илнӗ. Пӗчӗккисем валли «Снежная королева» мультфильм пысӑк экран ҫине тухӗ. Кино каҫӗ акци кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Вырсарникун кинофильмсене пур ҫӗрте те тӳлевсӗрех пӑхма май пулӗ. Ҫурт-йӗр туянас текенсене валли Перекет банкӗ ипотека кредичӗн процентӗн виҫине чакарнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Перекет банкӗнчи ипотека кредичӗн хальхи пек процент виҫисем нихӑҫан та пулман. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа ҫӗнӗ ҫуртсенче те, ытти тӳлевлӗ ипотекӑпа усӑ курнӑ чухне те параҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттер илнӗ чухне 7,4 процентран пуҫласа иккӗмӗшле ҫуртсенче 8,9 процент таран. Перекет банкӗн специалисчӗсем ипотекӑпа кил-ҫурт туянакансен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Мы рады. Халӑх ипотека ытларах усӑ курни савӑнтарать. Ҫын калӑпӑшне шута илсен ӳсӗм 30%, укҫа енчен 20% хӑпарнӑ. Перекет банкӗ пулӑшнипе кӑҫал 3,5 ҫемье хваттер илме пултарнӑ. Перекет банкӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пур ҫурт ҫӗклекен компанипе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗчӗк процент виҫисемпе Ҫӗнӗ хула микрорайонта Кӑкшӑм, Солнечный, Ясная Поляна, Радужный, Университет тата ытти микрорайонсенче кӗтеслӗ пулма пулать. Очень волнует размер платежа. Ҫынсене мӗн чухлӗ тӳлесе пыни пӑшӑрхантарать пулсан, кредита 7 ҫул вырӑнне ытларах вӑхӑта илме пулать. Ун пек чухне электронлӑ регистраци тухнисен процент виҫи 9,4 процент пулать е 9,5 процент электронлӑ регистрацисӗр. Ҫамрӑк ҫемьесене 30 ҫуллӑх хатӗр ҫуртра хваттер илме 8,9 процентпа паратпӑр. Хальхи вӑхӑтра халӑхӑн 32 проценчӗ тӳрех ҫӗнӗ ҫурта куҫма кӑмӑллать. Ытларах сутас тесе строительсем шалти юсав туса параҫҫӗ. Хваттер хакӗ чылай ӳсмест. Ҫав вӑхӑтрах сӗтел-пукан туянмалӑх потребитель кредитне илме май пур. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫак ҫӑмӑллӑхпа процент виҫи чакнӑ. Юлташ тӑвансем поручитель пулсан 12,90 процент, вӗсемсӗр 13,90. Потребитель кредитне 2 ҫула 300 пин тенкӗрен пуҫласа илме пулать. Кун пирки тӗплӗнрех Перекет банкӗн уйрӑмӗсенче пӗлме пултаратӑр.